DPRD Banjarmasin meminta pengerjaan proyek yang dilakukan Satuan Kerja Perangkat Daerah diawasi supaya bisa tuntung sesuai target waktu yang telah ditetapkan. Pengawasan harus lebih ditingkatkan menjelang akhir tahun sehingga kadada proyek nang kada rampung, bahkan sampai terbengkalai hingga merugikan pemerintah kota. DPRD Banjarmasin meminta pengerjaan proyek nang dilakukan Satuan Kerja Perangkat Daerah diawasi supaya bisa tuntung sesuai target waktu nang telah ditetapkan. Pengawasan harus lebih ditingkatkan menjelang akhir tahun sehingga kadada proyek nang kada rampung, bahkan sampai terbengkalai hingga merugikan pemerintah kota. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Ridho Akbar, wayah ditakuni Prima TV. Politisi Partai Golkar ini meminta kepada dinas wan instansi pelaksana proyek bersama tim nang dibentuk agar turun ke lapangan untuk memastikan proyek atau kegiatan selesai tepat waktu, lantaran masih banyak proyek nang dikerjakan sedangkan waktu sudah mendekati akhir masa anggaran 2024. Menurut Muhammad Ridho Akbar, ada beberapa proyek fisik nang masih dikerjakan, di antaranya proyek peningkatan jalan wan peningkatan pembangunan trotoar wan pembenahan drainase. Dewan pun akan menjalankan fungsi pengawasan serta memanggil dinas terkait bila sewaktu-waktu turun ke lapangan untuk mengecek kegiatan atau proyek untuk memastikan setiap kegiatan sesuai spesifikasi nang disepakati. Jadi, mengenai pelaksanaan progres pekerjaan pada tahun 2024 ini, nantinya pada bulan November setelah pengesahan RAPBD, kami Komisi 3 akan memanggil RDP dengan Dinas PUPR, termasuk mitra yang mempunyai proyek-proyek besar yang ada di Kota Banjarmasin ini. Contoh mengenai pekerjaan proyek yang di depan kantor kita sendiri, itu ada pembangunan trotoar, saya lihat masih berserakan. Apakah itu bisa terealisasikan selesai di Desember nantinya? Nah, makanya itu kita tanyakan sampai mana progresnya, karena pekerjaan ini kan harus tepat mutu, tepat biaya, dan tepat waktu supaya efisiensi pada anggaran yang sudah kita berikan. Jadi kita berharap untuk kontraktor-kontraktor yang melaksanakan agar bisa mengejar, mengejar dalam artian progres pekerjaan sesuai dengan timeline yang sudah diserahkan ke PUPR. Tapi jangan lupa untuk menjaga kualitas juga, kualitas kerja itu sendiri. Mungkin harapan kita agar bisa lembur dan sebagainya untuk bisa melaksanakan selesai di anggaran tahun 2024 ini. Kami berharap jangan sampai ada yang bisa, yang melewati kontrak akhir tahun. Itu akan sulit kita akhirnya untuk segi penganggaran. Ya, kami berharap untuk selesai di tahun 2024 ini selesai semuanya. Muhammad Ridho Akbar berharap pekerjaan nang masuk dalam penganggaran tahun 2024 selesai sesuai target waktu nang telah ditentukan.